Prananing Wana Kerti, Jiwa Paripurna Nafas Pohon Kehidupan yang bermakna memuliakan pohon hutan sebagai sumber kehidupan untuk membangun simfoni, harmoni, kesejahteraan hidup dengan jiwa yang maha sempurna. Hadirin, acara ini disiarkan melalui kanal YouTube Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Para pecinta seni yang berbahagia, pada sore hari ini bersama-sama akan kita saksikan ri kasedana pagelaran Janger Malampahan Kesatyan Wana sekaa Janger Kedaton, Banjar Kedaton, Desa Sumerta Kelod, Kota Denpasar. Kesatyan Wana. Diceritakan di sebuah hutan Kandali Puspa, hiduplah keluarga besar kera. Setiap hari mereka hidup dari hasil hutan, demikian pula hutan telah menjadi perlindungan hidup bagi mereka, baik untuk tempat tinggal, mencari makan, maupun tempat untuk mereka bermain. Sehingga hutan bagi mereka adalah hal yang sangat penting untuk dijaga kelestariannya. Suatu hari, kera bernama Artati kehilangan anak kesayangannya karena dicuri oleh Nini Yaksi. Maksud dan tujuan Nini Yaksi mencuri anak kera adalah sebagai syarat untuk persembahan meningkatkan ilmu hitamnya. Kejadian itu membuat Artati sangat bersedih. Namun, Artati tidak tinggal diam, bersama kera-kera lainnya menuju ke tempat tinggal Nini Yaksi yang berada di Bukit Tepeng Greges. Tujuannya tiada lain adalah untuk berperang dan merebut kembali anak kesayangannya. Cerita Artati kehilangan anak ini bermakna bahwa anak adalah sebagai generasi penerus untuk menjaga keberlangsungan kehidupan populasi kera, sehingga ke depannya ada yang menjaga hutan agar tetap lestari. Karena bagi kita, hutan merupakan sumber air, sumber makanan, sumber oksigen, dan berbagai sumber kehidupan. Hadirin, kita sambut bersama Kesatyan Wana. Selamat menyaksikan. Thank you. Pak Dé, Pak Dé. Kocak, kocak. Kocak, kocak. dak, tar, petak sik, petak sik, petak sik, tar, biuk, tar, biuk, tar, biuk, biuk, tar, dak. Dak, tar, biuk, biuk, biuk. Sudin, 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 adut, adut. Tak, dak, dak. Dak, dak, dak. Dak, dak, dak. Thank you. Hei! Tiang setata yatna, yatna ngiring pamargan i ratu. Lakina kawingking, kawingking kita. Dut muri lampah sira, ya mémé. Masa déwék, masa déwék titiang, durus. Inggih, Ratu. Dados matiosan pisan tata wedanané don titiang kadi mangkin. Nénten sakadi sané sampun-sampun, Ratu. Menawi ta wénten sané sandang baosang, wénten sané pikayun Palungguh Ratu. Yén pinih dados titiang uning, durus-durus sampun titiang pawecana, Ratu. Waliwala. Inggih titiang. Mabener kaya satua ranta satepung pinarya tetana singsal. Durus-durus sampun pawecana titiang, Ratu. Indik napi né sané sandang baosang? Apan hana abdin ulun. Inggih. Anincapaken gatini kanang kawisésan darma weci. Kayun Palungguh Ratu nénten ja wénten tios. Jagi nincapang kawisésan i Ratu. Inggih. Yan puniki sampun kaloktah napi malih? Napi malih kayunan pang tegeh kadi napi? Lamakana sida ing ulun nguasa-nguasi marikanang jagat raya. Ya Déwa Ratu, kayun Palungguh Ratu mangda mrasida yang nguasang jagaté lah. Dagingnyané sinamian sapunika, Ratu. Inggih, yéning sapunika mangkin sapunapi antuk, napi anggén nincapang? Ida marmitania. Ing ulun maarep amandung posét arare anaing kandali Puspawala. Sané mangkin kayun Palungguh Ratu, jagi mamaling punika panak bojog irika ring Puspawana sapunika. Anggén napi ngrereh panak bojog? Mangkin maka sarananing caru lawan Hyang Hyangin Berawi. Oh, nika anggén caru. Jagi katur ring Ida Hyang Berawi puniki sapunika anggén laban. Yogia paliwara. Dong dados sapunika mangkin kocap nang nglestariang binatang ring kénten ring alas-alas mangkin nika dados paling nak dados nika. Oh, gede. Wateking sisianku Detya Prasama. Nah, duk kéto para Detya ajak makejang. Tunas baos Ida Sunan jani. Mangké kita kinun ing ulun maharep, kita amandung posét arare aning kandali Puspa. Nah, jani cai maan tugas lakar mamaling panak bojog di tengah alas Puspawana. Wadiang apa kita? Nggih. Arep ten arep. Warah. Nggih. Nyah, sing, bani sing. Ini serem-serem jenangé nyah masih. Nggih. Siap, siap. Wéh. Kakak, hehe, keceng bisa munyi dlemo engkén kéné. Kakak, sing ngerti, saya sing ngerti. Paliwara. Inggih sapunapi kocap? Iki Detya Nara Manusa, paliwara. Nggih, nggih, jagi. Dadosné ipun ngiring puniki sapunika. Nggih. Nggih. Wantian lilu sudu ambok sira mémé kaya mangké. Déwa Ratu ledang, ledang kayun i Ratu duan puniki para raksasa sampun sida jagi ngiring baos i Ratu. Anging ulun mangké pawéh wara nugraha lamakana sida amandung posét arare. Sané mangkin jagi ijén puniki panugrahan malih kénten. Yogia paliwara. Mangda mrasidang ipun kuat. Ucikaken lungutu kita bersama. Nah, Lang tegakné, tunas, tunas. Pican Ida Sesuunan, kéweh nunasné kéné. Wah, kéné karimanan mangkin. Wara nugraha wit Hyang Yéksi. Ong Pasupati Swara Déwa Swara Rupam Jaga Sati. Anu ngelaken bayu sabda Ida. Ong, ong, ong. Jadi. Semangat, Ibu, semangat. Adiang apa, adiang apa rinasengan nika? Éngkén, éngkén. Oh, gedé anu, bayu gedé anu. Udah ngerosok nénén malu lah gedé bayu nénén malu. Suba tawang. Anak bojog ija ngalih tawang. Anak nyi ané. Né, tening ipun. Sing jada lén panak Artati. Dah ngapa nyi maling panak bojog ngawag nyanan. Bojog cekin cek dadua apa ci mai nyanan. Yén sing bakat panak Artati do. Do mo. Do mai bin mabading lak atié. Yan to ni makada. Lah kénak sigra, sigra kita lumaku ané Kandali Puspa ané. Nah, ya. Laut, teng laut mau jalan. Ing ulun wipraya antekaken marikanang kedatuan. Inggih, durus, durus. laki déwék. Kémawinan. Yadian ka gumi kéné sing karuan. Sakéwala lega masih bayi, Bu. Yad pitui ada dini di padukuhan. Ada di sawewengkon Kedali Puspa. Dini di alas Kedali Puspa ni déwék ngalih pangupa jiwa sawai-wai. Geginan i déwék tuah mula ngalih san. Mula dini di alas ngalih carang kayu ané tuktuk. Sabinan ida satuang i déwék lantas anggon nyambung uripé ngalih sarwa woh-wohan, sarwa ajeng-ajengan, ada jukut-jukutan, ada umbi-umbian. Tuh, ané alih i déwék dini di Kedali Puspa mawinan. Buka ya i Cétrung kadi rasa uripé. Ditu ngoyong di pamulané, di padiné ané liu, kéto kadi rasa. Ada di padukuhan, sawewengkon Kedali Puspa. Béh. Mula tanggung. Mula kuasa kusuma ring parakasyan. Sat. Nah. Wah. Ning lah nyama dija laku nih. Dek. Berasa. Suara kang kakirit-kirit. Tuh. Oi, kalane Sang Hyang Baskara Adipati. Gerat geroteng kayu masilih. Kadi rasa masuryan soroh paksine. Sebinan itu ada carang kayu ané to makosot turu timpalné. Nih, kadi rasa nyambut sapamedal Ida Sang Hyang Surya. Irian. Satawana sayang mungkir. Kutut. Suarane kamedih-medih. Nah, ya ngulun-ngulun munyin ya hiburane. Kadi rasa liang mirib bayun ya ne. Kumarumung ikang gangga tumiba selaning prada. Kan aongane yeh kane ulung di aongane. Mesriuk beli nepen bungkah. Kadi rasa ngae kasukaning manah. Saja, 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 saja. Caking kaki kukap ngawe. Walang kekep ngejek. suwung nikak luak. Yak ngulun-ngulun gending ci. Demen ati beli. Yak cara balang pajalan batis ci ya moné kékét di alas. Hah? Yak luung pajalan ci klincak-klincak. Alasé ngrana. Alasé mawinan? Yén moné asrin alasé dini. Apa alih beli sing ada? Apa sing ada? Macan alih sing ada. Nén, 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 malu jeg ngémpél munyin ci. Macan alih sing ada. Yén moné kasrian alasé apa alih sing ada? Nén, nén, malu to ba ngémpél munyin ci. Apa alih sing ada, artiné sing ada, artiné to. Dini ada, di alas pisaga sing ada. Oh, kéto. Jak ngémpél-ngémpél munyi, nak jaman jani gumi ba sensitif to. Mawinan beneh-beneh ci mamunyi. Manusa demen maya-maya, Betara sing ajak i déwék bareng maya-maya. Jak alian-alian ba kéweh ci mamunyi misi bengé. Cang aget ada Covid. Yé, wéh, bebangkan ci. Engkén? To aget orang ada Covid, apa mawinan aget té? Debt collector sing bani mulih. Adi kéto to. Utang cang sing mabayah-bayah. To ci mengambil kesempatan dalam kesempitan ada sing to. Nak ada anu di gumi, merta matimpal wisia, wisia matimpal merta. Nah dong bo jeg kéto jeg benyul Betara kéné to. Men manusa demen benyul. Ngaturang petabuh, pang misi arak berem, aturné arak-arakan. Maksud ci arak-arakan? Arak pelasu. Palsu gitu. Arak maya-maya, jani sing iba bang maya-maya kén Betara bareng. Gitu. Meli bang atur berem, berem-bereman. Wis saja. Aturang tuak, tuak-tuakan. Ya Betara mauluk-uluk iba, ngamah di seken-seken. Yang jani iba atur keluar, wis saté cenik-cenik né. Cenik-cenik. Yén bo ketebén. Ui. Woi. Lawar sing bangun-bangun. Apa to? Lawar ngeteplek. Lawar anyang gitu, nah, hah? Lawar keteplek. Apa lawar to, tawang? Ngapa to? Lawar to anyang. Anyang. Anyang to olahan mentah. Mara jadi juri dini édéng ci. Sing, lak tencang ke beli nalo, nyerah si ora ajang uyut né cang. To ci ke Batak mara bisa torén né. Beli ngamah lawar sesai ngén ci. Sing uyut. Kanti asam urat kambuh kanti. Tuh. Ci sing uyut ci mara praktek teori iki ci nawang beli ngawahin ngamah anu. Wih, cang, cang. Begitu di Facebook, anu, bo, ngirim status, makan lawar plek. Ben 2 jam kan, batis bo besah ngenah di Facebook. Wih, to makan menyusul. Ada sing nang ada apa ngengal segar, tawang ci komen aé. Apa? Wih, mogi amor yang cintia. Wah, kakek, tangkal, kakek. Tangkal busan cang orang. Hidup di alasné nak aget tawang beli. Aduh, tuh, tuh, modi tuh. Di sing di alas beli ngoyong mu antara dokter. Dokter, eh? Hah? Ajak apa, eh? Ajak anu nak né gelem nak melian penunas ican. Melian kénkén, eh? Melian kénkén, eh? Ya nak gelem nunas icané pang segar. Pang segar ya dokter, atuh, Betara pang liu nak asam urat, pang wénten nak kontrol, gitu. Itu dokter apa kéto madak-madak kéto? Ya sing ada nak kontrol, kok kéto kayak dokter. Oh, berarti sing lah gaé dokter. Makanya oyong bo di alasé sing kena sakit. Apa ada sumber makanan yang sehat? Patuh di alas apa sing ada? Yén dot ngaé racun, né punyan kéné anggo racun. Yén dot ngaé ubat, né alih doné. Nah, gini, mau di kota aja mak bo don antung-antung sop anggo jukut mu. Serba meli yén di kota. Dini laku jani di kota tuh. Engkén tuh. Janda genit. Nen, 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 malu ci. Wih, ada nak ngadep janda bolong. Janda bolong. Bo kéto, sejenis-jenis kéto, cangkang ngupload bareng. Menapa kadis murah, gratis. Menapa kadis bahasanya anu aja nih? Apa konsentrasi nih? Oh, saya tidak perlu jual. Tidak perlu jual. Tinggal diambil, saya punya janda genit gitu aja. Nénén malu benang orta, Tut. Nak jak liu né, Tut. Oh. Nénén nak, aduh, né forum formal saja né melanang ngomong. Wadén cang polybag. Oh, janda genit. Janda genit. Apa tuh? Punya latang. Aduh, aduh, beli kan nyekan ci di jatongos nih kok kecang. Né besangkal idup ngawana prasta. Tuh, saja. Apa alih? Apa alih? Dayuh keneh. Wih. Ulian kayun, ulian kayu. Patuh cara yé dané jero dalang. Yén suba nak ngamargiang reringgitan rubah saat ngawana prasta. Tuh, saja, saja. Kayu apa sing ada di keropak? Meh. Yén dot benyengaé ke anu lampahan pang nyak lalah. Pang nyak lalah. Sekuni pesuang. Sekuni pesuang. Pang nyak lampahan manis. Rejuna jak dan anu Dharma Wangsa pesuang. Oké, tuh. Né rumasak suba né ada dini beli ten inget ke di ban dia. Tuh, tuh, besik yén raga kepanasan. Dini masaya bang. Masaya bang. Yén seduk sing ada daharan nasi. Nah, begitu dini nakep balang apa ja sekeluar. Sangkal ada di sastra. Singa rumakseng alas, alas rumakseng singa. Alas muang singa tan wenang pada wiroda. Sing dadi majegjag. Nah, alas ngempu singa. Nah. Singa ngempu alas. Tuh. Yén alas masogsak jak singa, eh. Nah. Kénkén, uug alasé singa, kuman-kuman. Nah, cara munyin ciné. Mawinan beli demen mai ka alas tawang. Dini beli ngelah timpal. Timpal. Bojog anggon beli timpal. Karena jelema lengeh né bojog timpal. Jak ada bojog kéto melah sajan. Betul nak takoné, nyén alih kema to bojog. Da nak mai to. Sing, yén sing ada nak jumah nyén alih to bojog. Ojog. Oh, ojog. Ci jak ngempel-ngempel otak nak sensitif sajan jani né. Ngalih gaé sing maan kénkén ci. Né beraga perlu tawang beli. Dia bojog kéto madan Artati. Betawang cang. Yén beli dot kén buah-buah tinggal. Jak makecos bia menék. Jak aliang beli buah, bukan. Artiné Artati ngerti. Ngerti. Yén beli orin menék tungkul beli main batis bancan beli kan beduur. Énggal yang ngosok ke pundung. Lah bedeng jelék beli to. Sing. Pada ke kija beli, ke ngalih sang. Bo magrendot ke besang. Ija man sang bedugdug né nyén nugdug Artati. Artati né maragat kan. Monto las ya kén beli. Kén beli matakon. Tuh, tuh saja. Tuh. Nyén karena, Artati itu. Karena nyidang beli pentas dini tawang ci, ibi nak bo perot, né bo pait batis dini kénkén. Ulian Artati ngidang simuh né nyidang majalan. Tuh betakal madan taru mausada. Tuh, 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 tuh. Nyén Artati itu tawang beli. Bojog, dunian beli orang bojog ci meh ci. Aduh, yén alih sikut bojog. Bojog, bojog kénkén ben sikut. Ada tepuk beli tén bojog monto ngelah etika susila. Yén bisa kék ya matanding mirip ya kal ngaé banten didian. Ben bojog bisa ngaé banten. Tuh, bo mawinan beli bengong, dadi ada bojog kéto. Tuh, besangkal né bojog né tawang beli. Nyén to. Yéh. Beli anu tén anu ke swalayan. Taén kénkén ci Tiara Dewata Ramayana makejang to. Oh, bisa aja beli orang Ramayana. Bisa. Tuh, be Ramayana betul. Nak tawang beli kénkén. Apan matahari ya? Yéh, ben matahari joh. Ramayana méngkol ben bedik. Oh, betul tuh sampai Ramayana tuh ada matahari. Ah, matahari. Matahari itu nyén to. Surya. Nyén Surya to? Nyén to. Ajin Ida Sang Hanuman. Ya bolak-balik ci sensitif ya otak né. Ada nakon né ruwet-ruwet né nyak kemal. Artati né tawang. Nyén Artati to, kéto malu. Di Satua Marayan. Di Satua Marayana orang beli. Bah, bungut ci. Mawinan buah amahe bo kapah pangtes basang pasing mau pludut dong bungut ci. Di cerita Marayan né. Ramayana. Nah, coba Ramayana. Ramayana Mahabharata. Oh, nah. Pemantaka konyo tawang beli. Oh, to budi Ramayana dugas nguwug Lengka. Nah, to, sing nyén nyolek-nyolek ang batu tenapak darin batu né makajang dadi Situbanda. Nyén to. Sang Anila. Né betereh Ida Sang Anila né. Apa sentanan Ida Sang Anila. Iya, iya. Tuh orang ibu né nulung né nawang beli né peng, nawang beli raga ya diastun bojog. Iya ajak masaudara. Nawang beli saudara. Ternyata ya keturunan Nila. Nila né anggon saudara, saudara. Wah, udara tu perut. Né bajak makan bareng dini. Yén ya orang ci keturun Nila, Hah? Beli keturunan Dura Laksamana. Wih, hebat beli cari Dewi Sita. Alon beli. Nah, pang sing kelantar ai to. Nah, nyanan pang sing kasép nak iya kal cager. Pang sing cara jair bungut kurané sing teka saang jumah janiné. Mawinan énggal-énggal. Eh, tadi énggalang. Adéng jang kéyang. Jak munyi, jak buron, dah sekan-sekan. Wah, tadi énggalang, énggalang. Artati nyaman beli anaké buka I Déwa, gésonang ragané kecak. Sing dadi gigi sepuk bungut beli, eh. Otak sensitif ke munyi itu bangras kayak gini. Oh, tadi keriak, keriak. Nah, pang kéto, Bo. Wah, keli. Duh. Oh, yes. Hey! Adi, aduh. Bojog cenil kéné teka ngawak tadi. Tawang beliné. Ngéné. Artati Ceri. Oh, Artati. Panak Artati, ada naci Artati Ceri. Oh. Woi. Nah. Woi. Hei, hei, né, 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 né. Nah, lén, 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 oh, iwasen, iwasen, lén. Nah, coba Artati, dadah abang, dadah abang, bocah aing. Tenang, tenang, sira. Jangan, Mas Hae, Mas Ande. Ya, alih ke di sastra. Engkén to. Nih, botes nang ya ira napa tekén ya. Sing ya anu, sing ya wah. Oh, amat luwungé. Ya, alih-alih kudu batis nanang itu. Tunune do makejang. Ah, moh anton. Ah, kéngkén mirip kali itu, nah. Kéngkén ya. Mén raga nak masawitra. Nah, patuh malu itungé, patuh kang ijo. Pang kena ban kang ijo. Ya, kita Sutanku. Nah, cening, cening pianak bapa I Déwa. Hei, dok kesian aja, cek demen nyandén-nyandén, cek geges aja. Mangké nak malila cita ané madyaning wana. Lan jani maliang-liang cening. Duduk, oh, Bapa. Ditu di tengah. Maliang-liang. Kadali puspa né. Nah, duduk beli, duduk beli, duduk beli. Ijo ya kena, ijo nih. Ore jemang munggah ke ngadaruan empat. Lakon ngangking alung. Aduh. Duh. Kembang sedeng. Wah, ida Sutanku. Nah, cening pianak bapa sayang, I Déwa. Enak, maka amit pada nikanang palegan to. Nah, jani aliang bapa woh-wohan yén mula I Déwa tresna kaping rerama. Nanging ayu kita yatna-yatna. Nah, dok, golek sengadi anu ngawag-ngawag kali nyanan buah bangyang ngeliang. Hei, oyong, nang gemas nih. Hei, iki sing ngegol jet to misi ajeng, Ben. Apa ya le itu? Hei. Hei. Hai, uang dia tambah habis. Bang, Dek, Bang, Dek. Hei. Hei, jemak, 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 biar ini jemak, jemak. Hei, hei. Hei, siap. Demen cicing ada anak cenik. Nggak kada gas semua anjing kalau kundiang. Nih, ayo doang yang mau bantu. Tuh, tuh, tuh. Nah, dadi lén asané kliu angin itu. Apa aja mirip dia perjani mau kliu gumi ini. Iya, mungkin ya gulam sing tiang petang ke kini dia las. Aduh, nah, nah, nah. Apa ya Tunu Yatno, ciri Tunu Yatno. Sangkal né madan sitan gumi. Tuh, cirin gumi. Cirin gumi. Ayo kalau gelang ya, nang cano. Pas yang itu. Nah, coba ya, coba. Ayo. Aduh, aduh. Wah, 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 jangan dulu, aduh. Hei, hei, hei. Ulun tangan lagi. Sila-sila lagi api nonton lagi. Aduh, aduh. Tanang, tanang, larang, tanang, tanang, larang. Oh. Oh, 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 oh. Hei, aduh. Aduh. Waduh. Kudiang. Kudiang. Bujangga nom. Tuh, kéngkéné, kéngkéné. Dadi tumbén kecewa. Cai ngapang musuh. Gentek muang pustaka gila. Wakung kadikdaya. Kala. Watek ditya. Aning prasama. Mamuja. Yak mula gedé kesaktian watek ditya né. Yén orang kéné suba liwat. Nah. Ah, mungkin ya pura nané galak-galak. Nyén ya milih ngelah ubuané raksasa déné. Apa dingeh, Ci? Kéngkén. Tuh mula sisian ya yaksi uling tépéng reges. Né neluh né sinerang jana. Bener. Nah, kalangun serana caru, panak boyong kéto. Sida. Sida. Amandung Sutanku. Aduh, nyidang lantas ya mlaeban pianak tiang. Ulian dayané corah kabegal. Duaning menangis kasih-asih. Lehang pejah. Aduh, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Lehang pejah. Ih, ih. Yayat iki Sri Hartati. Yan tan sida mapasah lawan sira. Ya nagih mati kéto, mara mapalas ajak panak. Aluh san mati. Kéngkén satua pidan tekéning bapa. Bapa, to lengka di pura, kalah nyén kadén bapa ngranang mula leluhur tiangé. Pangénter Ida Sang Marut Suta, Ida Sang Anoman. Ajin tiangé né ngaé Situbanda kadén kéto. Ya kocol cai keturunan Nila yén kéné. Ada kesatria ngayodya kéné bikah cara ci. Érang. Gedé nang bayu. Yén mula ké nyak mintuning pianak, kadén sai. Nutur ring bapa. Nora ana satia mangluihing satiané ngetenaya, mungkin tresnan rerama mapiandel. Jak nagih mati. Kebatak moné mula keturun nilané. Wah, wah, kareng. Wah, yakti kita. Yes, yaksi, Nyai. Anté kakena risa datang sira siar tati. Antiang, antiang sapenekan ya tatiné. Wah, kowe prayo angepet paten te. Sing buungan mati masané. Nah, to mara kanggo. Ih, irang, irang. Selampah, lumampah. Jurang gali-gali tungan. Ya, yaksi kita. Wah, yaksi, Nyai. Antian nista kita. Wih, yak mula jelé bikas ngéné. Ingsun prapta kaya mangké bepraya angepet sutanku. Éh, réh Nyai ngelah ékan-ékané teka duaké mai, mula kal ngalih pianak wakéné. Sisian Nyai nyuang. Wala kakena sutanku. Nep, uliang ya pesi. Wéwawu kareng. Dadi tamuhan sira yaksi. Berarti. Artati kita. Kéngkén, kéngkén, Artati, kéngkén. Wani kita dateng kéngkén. Dong bani cai mai ngelebon, nah. Ajak buah camplung ya, mai. Apa camplung liling? Ah, camplung liling. Menawa tu kita tan tanurung. Kuletik kang wertia. Wit kawisayan yéki aksi. Dong sing pesan cai ningorta, sing naé ningak. Tara tan siarné ké nanu lo camplung. Siar di RRI. Siar nangani tawang ya. Lah teh dingeh, kéngkén terkenal ida sesuwun cang dini tawang. Nak besemesian ya. Semesian. Oh. Pensiun. Oh, kita pensiun. Semesian. Wah, teki di waduh. Wah, teki manusa. Jin sétan kamang natan wani lumihat. Palingan yu kita boset cuti. Saling boset cenik. Utang kami. Para déwa sing bani tekén anggan ida. Duari masih mai. Cuti. Ah! Apa, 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 apa? Héh, dikit. Satu toti makanya. Wih, pura nista kita. Iya, kuwi makana luwih rapuh kawisayan tu. Men kong meng mungkin, mungkin kebisan nyainé mungkin. Ya, kemon jodoh. Batak nyamplung monto, wéh, pici. Wénan Gunung Semeru. Yang tegakin Gunung Semeru, Meru kebisannya. Iya, iya, tiki, artati tan mudi yan tan sida. Angawit sutanku. Mirip Nyai sing nawang. Gasida Sang Laksmana kena sara. Inget sing, ya? Reras leluhur wakéné ngalih latau mosada sing ja punyan kayu alih gunung ancit. Tuh, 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 kéto nyén leluhur wakéné panjang. Tuh, marah. Lawan, sampun lawan. Oh, dadi gitu. Aéng bobok nih. Luir nian anantang. Aja jatah anantang bani ri sedeng ajuan lu gitu. Ajum cai, cara saté nantang bahan kau-kau. Ya pun. Jadi pun angon blower, sinu angon kéto. Saté. Tapi kéto nanu masih tradisi to. Tanpa riwang nih, kageseng gitu maki. Kéngkén bani pun. Apa riba? Yéh, ayo, iso ké udan. Enak. Da liu nang raos yén saja édéngan bawa kau-kauné saté kelabang kemu. Jak saté apa-apa itu. Nah, kena. Wah, tanding jurit lawan. Yang gedé, bayu gedé. Nah, gitu, Bang. Wah, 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 wah. Iya, kenapa? Iya. Wah, wah, wah. Sedot, sedot. Wah. Jadi dia né ngalih gaé. Bin, bin. Bin, bin. Sekat, sekat, sekat bensin sing jaman mejuk. Aduh, jadi dia anjing ngalih gaé sing tuman cing beli bedik tu. Sing nawang lah. Masa tuan rumah kalah? Yén tiang mabalih sepak bola, nak tuan rumah aja menang biasané pemain. Nang udah kéné ya di. Dija kesaktian atu, eh. Sing lah dia meneguh anak mriki. Mbok pensiun lo kan opak-opak. Tangi. Mbok tangi lawan kéné dia kesaktiané. Ngelak-ngelak ati dia. Beliau samangkat. Nah, kénten deh. Dumilah. Niter lu surya kemat. Raji! Wah, dadi kita. Nén malu. Udah nén malu. Ayu, ayu kita cumager. Udah cager nén, kadén KO nén. Dah kena tonton, kena mangké. Kawisayan siaksi. Mangkin sampun édéng, mangkin kawikané Ratu, ah. Jadi. Santos, santos. Nah, nah, dadi apa ya? Dadi apa? Santai, anak. Nah. Santai, anak. Jadi. Asal sing tomat iki teka keliling. Nah, santai, anak. Oh, kena tonton aku. Dadi apa ya kane? Hah? Terus. Paling dadi anu, dadi anu. Ong Durga Swarira Dewi. Ong Angoman. Jadi. Sananing ulun dadi anu wong prapta. Martadi, iwasin waké suba menadi Durga Bhérawa. Ya, yaksi. Wah, yaksi, Nyai. Macem-macem kadi nikanang Durga. Wah, jero wadi dadi Durga apa kok dadiné? Nanging biaya titiang dadi setapak durung pisan. Wis sakéwala waké bakal setapak sing makira ngapeng, Nyai. Artadi, kita. Artadi. Oset joje kita wana prapta kéné. Yak boyong nista Nyai teka, cai teka mai. Kang kadi apa wisayanti? Wah, kéngkén, kéngkén. Kasih jadi ané kenah ini. Ya, yaksi tu. Eh, yaksi. Enak, boleh kena sultan tu. Jani lan jumuan ben siate. Yan kan perlu pejah, kita kaya sing buungan Nyai makeseng jadi. Saksani. Apa, I Déwa? Mangké kita ngraksa kadi dikanang Kandali Puspa. Nah, suud jani cening serahang bapa dini di alas Kendali Puspa né, kéwala melahang upapira alasé. Apa né sing ada patut cening isinin masrana bené madan Wana Kerti. Namakana sida Wana Kerti. Nah, pang prasida Wana. Paripurna alasé. Pang lestari, pang limbak kawéntenan alasé. Baik, Bapak Ibu hadirin, demikianlah penampilan yang luar biasa. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Janger Melampahan Kesatya Ngwana, sekaa Janger Kedaton, Banjar Kedaton, Desa Sumerta Kelod, Kota Denpasar. Dan selanjutnya, kami mengundang semua penari untuk dapat ikut dalam sesi foto bersama. Inggih, matur suksema. Dan dengan berakhirnya sesi foto bersama ini, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara pada sore hari ini. Terima kasih kami ucapkan atas perhatian Bapak Ibu selama berlangsungnya acara, dan mohon maaf apabila terjadi hal-hal yang kurang berkenan. Akhir kata, pagelaran malam ini kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Terima kasih.